Semua. Kutengok sebelah kanan, si Joni sama si Dona. Kutengok sebelah kiri, si Samsul sama si Cinta, romantisnya kelewat. Bud, Bud, Bud. Jangan suka ngomongin orang, nggak baik. Oh iya, iya nggak bagus itu ya. Bud, tapi si Pak Basri kayaknya nggak ada kerjaannya ya. Ih, Mak, yang K-I, kau. Mami, Papi, Mami, Papi. Mami. Starla, ada apa Starla? Nih, Papi nggak boleh kerja malam nih. Hah? Kenapa lagi tuh si Dona? Paling juga masalah si Joni. Samperin sono, Bi. Enggak. Abi nggak berani. Ih, samperin sono. Udah dah, Abi mau cari Aldo dulu. Sebentar lagi kan mau maghrib. Ih, Abi. Abi pergi dulu ya. Hah? Bi, Abi. Malah dia kabur. Ini cakep. Don? Ya Umi. Lo nggak apa-apa? Nggak apa-apa. Yakin? Yakin Umi. Bukan masalah Joni lagi? Masalah Joni? Ngapain mikirin Joni? Om Dona nggak ada kerjaan. Ya udah, kalau gitu Umi ke dapur lagi ya. Ya Umi. Oh iya Don. Apa lagi sih Umi? Kalau nyetrika, kabelnya colokin ke listrik. Pantes nggak licin-licin. Cinta, aku boleh nanya sesuatu nggak? Alhamdulillah, ada yang mau nanya sama Cinta. Bu Amel mau nanya apa ke Cinta? Kamu sama Joni bener kapelan? Alhamdulillah, Bu Amel. Kebetulan cocok, pas. Kok mau? Alhamdulillah, Bu Amel. Mungkin saja udah jodoh, jadi ya pas. Jodoh ya? Bang Joni jahat. Bang Joni tega banget, jahat, jahat. Sarah, lu kenapa? Bang Joni, Bang Joni jahat. Jahat kenapa? Bang Joni jahat, Bang Joni pakai baju couple, Be. Duh, ile, lu tuh ya. Bang Joni pakai baju couple lu nangis sampai kayak begitu. Ya, tapi tetap aja, Be, Bang Joni tuh jahat. Bang Joni tega. Neng Cinta, kalau capek mah istirahat aja dulu atuh. Alhamdulillah, capek Bang Joni. Jadi bisa langsung istirahat deh, ya kan? Iya. Cuman saya bingung nggak bisa ngasih upah sama Neng Cinta. Alhamdulillah, Cinta nggak dikasih upah. Jadi Cinta harus belajar ikhlas deh, ya kan Bang Joni? Iya sih. Sebenarnya saya teh mau pinjam uang sama Neng Cinta. Alhamdulillah, ada Bang Joni. Duh, senengnya duit Cinta jadi bermanfaat deh buat orang lain. Ya kan Bang Joni? Emangnya Bang Joni mau pinjam berapa? Nggak banyak sih, 100.000. Alhamdulillah, 100.000. Iya. Cinta pikir 1 juta. Ya udah tuh, pinjamnya 1 juta aja. Ada? Alhamdulillah, Cinta cuma adanya 100.000. Kalau 1 juta, Cinta nggak punya. Ngomong dari tadi. Besok atuh mana 100.000-nya lah, sini pinjem. Ya udah, Cinta ambilin dulu ya, Bang. Ya. Nih, pegang. Ya. Beruntung banget sih si Samsul. Udah cantik, tapi gampang dibohongin. Alhamdulillah. Walaupun gampang dibohongin, tapi Cinta tetap cantik kan? Ya kan Bang Joni? Iya. Pak Haji? Pak Haji teh kenapa? Mukanya murung gitu? Kenapa? Kelihatan ya, Tin? Iya kelihatan atuh. Pak Haji teh ada apa? Cerita ke Entin. Siapa tahu teh Entin bisa bantu. Iya, Tin. Gue boleh nanya nggak, Tin? Ya boleh atuh. Jangan kan nanya. Pak Haji teh mau belanja, Entin ladenin. Jadi gini, Tin. Gue mau minta pendapat lu nih. Ceritanya nih ada cowok di antara dua pilihan. Dia kan beli barang nih. Nah, kalau menurut lu, Tin, mendingan tuh barang dia kasih ama yang dia demen, apa dia kasih ama anaknya? Tuh, gimana, Tin? Oh, masalahnya teh begitu. Ya tuh nggak usah pusing, Pak Haji. Kalau Entin jadi cowok itu teh, Entin beli aja dua-duanya. Jadi Entin bisa kasih ke yang satu, terus Entin teh bisa kasih ke anak Entin. Gitu. Bener juga lo ya. Makasih ya. Berarti ada pencerahan nih gue. Makasih, Tin. Sama-sama, Pak Haji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Entin teh lupa nanya. Laki-laki yang dimaksud Pak Haji teh sahanya. Coba, Kak. Kakak pasti nggak bisa deh. Yeay, kakak mana sekarang giliran aku. Aldo, Starla, yuk pada pulang yuk. Tapi kan Aldo masih mau main. Tapi kan sekarang udah sore, bentar lagi malam. Emang kenapa kayak kalau malam? Kalau malam, ih, takut diculik loh. Diculik siapa, Kek? Diculik ame Gandaruwo. Gandaruwo? Ya udah kalau gitu Starla pulang duluan deh. Starla takut diculik Gandaruwo. Iya. Tuh, Starla aja pulang. Aldo juga pulang ya. Mainnya di rumah aja. Ya udah deh. Loh, kok dibawa? Mau main di rumah kan? Maksud kakek, main di rumah, main yang lain ya. Ini ditaruh dulu. Yuk, kita pulang. Jagoan kakek. Hello, Bung Haji. Bud, ada apa? Tadinya gue mau ke kontrakan. Iya. Kalau gue tengok-tengok dari wajah kau itu kayaknya Bung Haji ini mau pesen barang dari aku, ya? Hah? Dasar otak bisnis lu ya, tahu aja lagi. Mau beli apa Bung Haji? Bud, gue mau pesen lagi kos kopel. Dua lagi pesennya. Ai mak jang, syahdu kali. Ah, menggebu-gebu lagi rupanya. Iya. Kebetulan stoknya sudah habis. Stok yang tadi terakhir yang Opung Haji pesan itu. Wah, gawat nih. Gawat kayak mana ceritanya gawat? Bud, si Sarah soalnya pengen juga tuh kaos. Gue jadi bingung. Gue mau ngasih ke anak apa gue kasih ke doi? Aku boleh kasih saran nggak Opung Haji? Boleh. Apa? Kalau menurutku saranku ya, Opung Haji kasih ke Sarah aja. Lah, kasih ke Sarah? Iya. Terus yang mau gue kasih kado bagaimana? Biarkan saja dia. Kalau Opung Haji nggak kasih ke dia, dia nanti kan pasti marah. Nah, kalau dia marah, Opung Haji pasti bakal ditinggalkan sama dia. Kembali lagi Opung Haji menjadi singil. Ada kawannya aku, ya kan? Enak di lo, jomblo ngajak-ngajak lo. Habis kayak mana ceritanya? Aku nggak ada kawan lagi kalau aku singil. Tetangga aku nggak ada yang beres semua. Ku tengok sebelah kanan, si Joni sama si Dona. Ku tengok sebelah kiri, si Samsul sama si Cinta, romantisnya kelewat. Bud. Jangan suka ngomongin orang, nggak baik. Oh iya. Iya, nggak bagus itu ya. Bud. Tapi si Pak Basri kayaknya nggak ada kerjaannya ya. Ih, Mak, yang. I, kau. Mami, papi, mami, papi. Mami. Starla, ada apa Starla? Nih, papi nggak boleh kerja malam ya. Hah?